My richest morning, dear friends and leader. Aji yate moi my recharge te kina kurin top up request kuribo, top up recharge kina kuribo, itu few method olop hikai dibo. To apna khan itu bhal para sabi. Aru yate para apni my recharge te para bi apni pocket te phone te thuri kena apni para apni business kuribo pare. Apni phone thuri kena apni logote my recharge logote apni stock balance ase koile tu apni pan shop nisna apni top up sell kuri kena birabo pare. Anytime, anywhere apni para top up to apni ini sell kuribo pare. To itia ami olop method dikhai dibo. To yate my recharge laga apps te jai kena apni age te itu my recharge laga apps thaka nai. To apni Play Store te jabi, Play Store te jai kena my recharge laga store, my recharge laga apps tu apni download kuri lobi. To my recharge likhibi apni Play Store te jai kena my recharge with live support koina likhibi. To itu likhina apni search kurishe. To apni kita itu search kuribo, my recharge laga apps apni pai jabo na. To my recharge with live support itu olai jabo. To apni itu download kuri lobi. Ami to already ase, to itu to ini olai jai ase. To itu download kuri lobi, apni open kuribi na. Tate para apni detail ki mangibo, apni la ID, password, name, registration mobile number khan lagibo, to itu khan sob login kuri lobi apni. Itu login kura piche te apni my recharge te para apni top up bikabole mon ase. To hoile bi apni para rasta najane. To itu kina kuribo koile tu apni SBI account ase, na hoile bi any other account ase, to apni online banking service laga apni logote ase. To itu ase koile tu apni yate moi logote Google Pay, na hoile tu itu YONO, BHIM, itu khan sob moi itu khan chulai ase. My recharge kura piche te itu khan sob moi apps chulai ase, online payment laga sob chulai ase. To Google Pay apni download kuri ase. Very simple, apni Google Pay para tu apni transfer kurishe koile tu tate coupon bi pai aru cashback bi pai. To apni Google Pay para apni kurishe. To Google Pay para kuri ase, ami Google Pay ini out kuri sabo, apni bhal para sabi. To Google Pay para apni tate para apni jai ase. To Google Pay login kurishe. To itu piche te yate ekta moi dikhai dibo. To my recharge with live support. To itu laga apps, my recharge laga apps te apni click kurishe, itu olaishe. To age te apni koa nisna apni laga ID, login password khan sob ahi jabo. Apni laga ID, password, aro registration mobile number, aro name, itu khan hali kena apni login kurishe koile tu enaka olabo. Exactly enaka olabo. To itu olaishe koile tu apni yate sabi, bank detail koina yate ase, bank detail. To yate bank detail te apni yate click kuribi. To yate click kurishe koile tu, yate bank detail laga yate click kurishe koile tu, yate olai jabo. Bank account detail tu ki ase, my recharge te ki ki link ase, itu khan sob olai jabo. To net olop bhal nai, olop joldi login na kore. To aste login hoi jabo. To itu bank detail te jaishe koile tu, bank India te mother bank khan sob ase, State Bank of India ase, Punjab National Bank ase, Bank of India ase, Bank of Baroda ase. To itu khan laga charta account te apni kuntu laga account te hoile bi apni para halibo pare. Hoile bi best way ama khan yate Nagaland te ase koile to best way apni State Bank of India te para apni kuri ase. To yate State Bank of India laga account yate ase. To State Bank of India te name My Recharge Private Limited ase. Aro AC number, account number tu hoile 31472429475 ase. Aro branch name tu hoile tu Mohona Jaipur ase. Aro tate IFSC code, SBIN yate sob likhina ase. To eku diktar nalobo na. To apni yate my recharge te apni yate bank detail jaise koile yate account number sob pai jabo. To account number yate pai ase, ni moi yate State Bank of India lagote kinar kuri transfer kurina apni my recharge te ahibo dibo. Itu laga koi dibo to. To eneka ase. To apni Google Pay te jaise, Google Pay apni use kuri ase, nahoile bi YONO SBI, anywhere kuntu laga online banking service hoile bi apni use kuribo pare, apni ini transfer kuribo pare. To ami yate Already moi ini transfer kuri thake, my recharge te moi kiman thousand hole bi moi hali thake, aro lakh hole bi moi hali thake na. To yate moi account number khan bi sob moi etu save kuri na ase Google Pay te. To etu moi my recharge logote ase. To my recharge laga yate ase, My Recharge Private Limited laga te SBI account te moi save kuri na ase. To etu hi moi SBI account hi link kuri na moi yate my recharge account te moi Google Pay te moi use kuri na. To eneka ase, moi iman transaction moi eneka kuri na. To apni khan ketia bi bhoi na kuribi sathi khan, apni my recharge te apni top up har kisim apni bikabo pare, apni yate para hali kena fruit hobo, eneka missing hobo, eneka nai. Hoile bi kuntu apni IFSC code ase aro account number ase, etu hi mistake na kuribi. Apni para manu khan logote poisa kina pathai dia ase, manu khan logote pathai dia nisna apni yate my recharge laga account yate ase, SBI account, etu account number aro IFSC code, etu khan tu thik para halishe, apni etu la account te apni transfer kurishe koile tu etu khan ase. Moi iman transfer kuri na sabi. To moi para transfer kura tu eneka ase, 65,000, 54,000 aro 61,000. Moi kunba time te moi lakh bi moi ini transfer kuri thake na. To yate ase moi 68,000 eneka moi transfer kuri thake. To anyway moi example ekta dikhai dibo. To yate 15,000 etu laga method te moi koi dibo na. To etu logote moi method koi dibo. To yate manu khan logote pathai di, to yate 15,000 moi pathai di na ase. To 15,000 te moi click kurise na. To etu hi transaction laga etu statement ase na. To etu success laga etu statement ase. To transaction laga etu statement ase. To etu olaise. To yate apni bhal para sabi, UPI transaction password koina ase. UPI transaction ID. To yate UPI transaction ID etu tu ki ase? 11611613890 ase. To etu hi apni etu refresh kuribo de. Etu refresh kuribo. To etu kinga refresh kuribo koile to apni my recharge te jabi na. To account number etu te hali dise. To yate bank detail te ase. To account number yate hali dise. State Bank of India te hali dise. To etu kinga kuribo koile to apni yate apps te jabi. Etu piche te yate apps te, etu apps khulise koile to top up request koina yate ase. Yate moi dikhai di ase na. Yate blinking green moi dikhai di ase. To top up request yate apni yate blinking kuribi. Yate apni click kuribi. Top up request koina ase, apni yate click kuribi. To yate click kurise, top up request laga online laga ki ki sob ase na. To example ekta, apni yate online para halise. To koa nisna Google Pay, YONO, SBI, ki ki laga te para apni BHIM te para hoile bi apni online account te para, online banking service te para apni my recharge laga account te, SBI account te halise. To etu my recharge te apni poisa pathai dia laga, etu hi apni laga poisa hi request kuribo lagibo, aro tate para apni top up halibo. To top up bikabo, top up, TV recharge, ki ki sob apni para kuribo pare. To yate apni online te para ase, yate online click kuribi. Online etu click kuribi na. Aro etu piche te apni ki laga account te pathai dise, SBI te pathai dise koile to SBI. Nahole bi BOB means Bank of Baroda ase, Baroda ase, etu te na. To ami ini online laga ase, online te pathai dise, ki laga account te pathai dise, SBI. To online click kurise, etu piche te SBI. To poisa kiman halise? Ini for example, apni ini 30,000 halise. To 30,000 halise, to 30,000 hali dibi na. To apni tate etu piche te yate niche te etu laga line te date ase. To date tu apni tate date te apni click kurise. To date te click kurise to niche te next day aise koile date, month, year sob ahi jabo. To apni ketia laga hoile poila laga bi apni hali kena rakhi ase, apni phone biya hoise na hoile request kura nai, request kurina aha nai koile eku chinta na kuribi, apni ini pai jabo. To example ekta aji laga ase. To aji date 10 June 2021 ase. To moi ini February, November, 10 November 2019 laga bi ini kuribo pare na. To apni request kura nai kura. Example, to Etia moi latest laga moi koi dibo, to May, June ase, date 10 June ase, to date etu enaka ulai dibi aro tate apni join aro tate okay kurise. To okay kurise koile date sob capture ase, amount capture ase, aro online banking hoise, aro SBI te halise, poisa kiman halise, 30,000 halise, aro apni date kiman te halise, to date 10/6/2021 te halise. To etu piche te apni okay maribo. To okay marise koile to enter transaction ID koina thakibo. To enter transaction ID etu tu apni puzzle na kuribi. Etu puzzle na kuribi, manu khan bishi bhag etu puzzle kore. To yate puzzle na kuribi, yate online transaction ID etu tu yate UPI transaction ID ase. UPI transaction ID etu hi 11611116138, etu hi yate halibi na. Etu halibi. Yate enter transaction ID te apni 1161111161 aro sabi, 3890. To 3890 etu likhibi. Aro depositor name. Depositor name etu tu ki halibo koile to apni laga holder, bank holder laga name. Jodi apni laga naam tu bank te ki hali kena ase, etu apni name etu hi depositor name te account te ki ase, etu account laga naam hi likhi dibi, dusra laga naam ekku nahalibi de. To yate hala mistake hoise koile bi etu apni logot te request na kuribo na. To apni account te ki ase, apni laga naam kinka ase, etu exactly yate hali dibi na. To apni yate ini example ALIM, to eneka halise, Alim. To apni account te bi Alim ase. To etu piche te remark te ahibi. Remark te ki halibo koile, to remark te ki halibo koile yate apni online te para My Recharge account te pathai di ase to. To yate by online, apni online te para pathaise, online banking te para pathaise, by online. Etu piche te yate apni transaction password ase. Apni laga transaction password ki ase? My Recharge te apni laga transaction password pai thakibo. ID, password, transaction password koina thakibo. To transaction password etu hi apni laga etu ATM security number nisna ase. To apni laga transaction password etu sob te use kuribole ase. Every day, every time etu transaction password tu use kuribole ase. Etu para etu apni laga transaction password tu bishi bar bi apni memorize kuribo, memory kuribo lage na. To etu apni laga transaction password tu ki ase? Apni transaction password tu etu hali dibi na. Yate ki ase? Apni transaction password tu hali dise. To etu hali di kena apni yate click kuribi. Yate apni, yate okay ase. Okay te apni click kuribi. Example, to yate apni sob fill up hoi jaise. To apni laga transaction bi halise, to etu piche te okay click kuribi. To etu okay click kurise koile to etu piche te yate apni laga etu ID mistake hoise, apni para transaction, My Recharge laga transaction mistake hoise koile to exactly eneka olai jabo de na, eneka olai jabo. The ID and password did not match koile. To eneka olaise koile to apni eku bhoi na kore, apni laga transaction password hi mistake hoise. Aro nahoile bi yate apni para UPI number etu online banking laga UPI transaction password laga yate laga tu apni yate 1164 etu bi mistake hoise, etu bi olai jabo na. To apni eku doubt na kuribi, apni yate online transaction password tu yate bhal para hali dibi, UPI transaction ID tu, aro etu piche te apni laga My Recharge laga transaction password tu hali. To etu hali kena okay kurise koile to apni request, your request is under process koina. To etu piche te confirmation apni logote pai jabo, message bi ahibo. To etu request kurise koile to apni back kuri dibi na. Etu back kurise, etu piche te apni recharge tu ahise na aha nai, within net bhal hoise koile to, net bhal hoise koile to 5 minutes te ahibo. Nahoile bi net bhal nai, internet problem ase, SMS problem ase koile to 10 minutes, nahoile bi 15 minutes eneka time te ahi jabo. Logo logo tu naibo na. Etu para apni wait kuribo lage, 5 to 10 minutes rukhibo lage. Apni 5 to 10 minutes wait kurina apni logote apni message ahi jabo. To message te bi apni check kuribo pare. To message te eneka message te bi ahi jabo. Etu piche te apni My Recharge laga apps te apni jabi. Recharge yate check balance te yate. To yate ase check balance. To check balance te apni yate click kuribi. To check balance te click kurise, duta option ola jabo. Select for balance check kurina ase. To recharge koina yate ase. Etu hi apni laga top up, TV, nahole bi ki ki laga recharge yate sob ahi jabo. Aro apni poisa request kura laga bi yate ahi jabo na. To apni yate click kuribi. Apni poisa to ahishe na aha nai, etu to apni click kuribi na. To apni etu click kurise koile to yate view olai jabo. To net olop bhal nai, to ni etu olai jabo. To iman tak hi ase. To kunba khan doubtful thaki ase, aro bi etu video sai kena doubt thaki ase koile to comment section te eni dibo pare, nahole bi upline khan logote eni call kurina apna bujibo pare koina etu jani di ase. Thank you very much. To apna khan yate video te apni bhal lagi ase koile to like aro share kuribi aro downline khan logote etu phuchai dibi. Thank you so much.